بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وبعد، aijja 31 tarík August 2015, cómbar. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja RNC channel or moidde uggwá Rohingya zubanor mastor Nurul Amin, zibár loge kissú kotábattára koibang ar híbattún kissú húnibang. Mastor Nurul Amin sáb, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí tuñí bála asó, ar tuáñre hás gorí RNC channel ottún welcome gorá zar, ar diyán ekkán gura gura mikká suwalo gorá zaibo. Hér bútottún ekkán óiye de tuáñr nam gram, tuñí horé táko, age horé accíla, ar tuñí ki goró, ar tuñí Rohingya mastoror loge loge amáttún malumat asé de mutabek tuñí Rohingya zubanor moidde taranayo foró. Leháza tuñí zodi eré forónnan fosón goródde óite gele, amár samiin ókkole hóbor húne de híine tuáñr taranayo húni faribó. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News or, mashallah, RNC News ottún ziyán niki añáre suwal goijjé, inshallah, alhamdulillah. Muhammad Yunus Muhammad Yusuf, Allah taala tuáñre ijazaye háir douk. Alhamdulillah, añí bála así. Añí ehón Saudi Arabor mazé táki. Añí óilam de Nurul Amin, bafor nam Isa Ali, dadar nam Abdul Hakim, Abdul Hakimor bafor nam Amir Hussein, Amir Hussenor bafor nam Fote Ali, Fote Alir bafor nam Roshid Kuhar, Mongdur uttore Boillafárar manúic añí. Mashallah. Añí 78 lóti Rohingya koumore zeddúr faijjí, eddúr kérmos goríyaré inshallah aiccí. Añí e Rohingya zubanor, Rohingya fonnar mastor. Inshallah, añí becá becí koumor kérmos ókkol gorí aiccí de ér bútottún. Háttán foijjonto iskul Rohingya zubanor mazé accíl, e hátoánor zimmadar accílam añí. Ehóno Rohingya zubanor mazé añí kérmos gorídde ér bútottún así. Alhamdulillah. Toi becá becí kúci laiggé, one suwal goijjó de híyanor mazé. Ji bái, añáttún duniyair mazé ekkán erada asé de yían kiyán hoilé, Rohingya koumore keéngoríyaré kérmos goijjóm de, kérmosor mazé háyat yían haçaibólla bóliyaré híndilla erada goijjí. Ar Rohingya zubanor mazé ziín niki tarana ókkol asé, íntu uggwá taranar suwal goijjó tuñí, inshallah. Añí acá gorí de tamam Rohingya koume fúnibo bóli, ziín niki añára baár kúla aigiyói decóttun félai, añárar hon hálot guzoredde, yían ekkána goríyaré añí uggwá baiththá gorí tarana gaiyúm. Acá gorír onorá beggúne fúniba bóli. Woton sára hono zatir izzot nai ó Rohingya bái. Woton sára hono zatir cánti nai. Woton sára hono zatir izzot nai ó Rohingya bái. Woton sára hono zatir cánti nai. Cúnar Arkan diya sári dec boidece elor horí. Cúnar Arkan diya sári dec boidece elor horí. Age añára no bafilam, decanottún ailam dai ó Rohingya bái. Woton sára hono zator izzot nai. Woton sára hono zator izzot nai ó Rohingya bái. Woton sára hono zator cánti nai. Nizor asol nize búli zatir izzot dhufai di. Nizor asol nize búli zatir izzot dhufai di. Dec boidece din haçailam, nizor sinta no tuwai ó Rohingya bái. Woton sára hono zatir izzot nai. Woton sára hono zatir cánti nai ó Rohingya bái. Woton sára hono zator izzot nai. Gair añára foror gana gorí sinta no bafona. Gair añára foror gana gorí sinta no bafona. Etalotar hodin táikkúm, etalotar hodin táikkúm, Ehón kessú nizor gayo Ruáingga bái, woton sára honó zator izzot nái. Woton sára honó zator cánti nái ó Ruáingga bái, woton sára honó zator izzot nái. Zara óila zati serak, no gañriyó rastar ferak. Zara óila zati serak, no boniyó rastar ferak. E zulumán zodi goró, e zulumán zodi goró, óibo zatir honó ufai ó Ruáingga bái, woton sára honó zator izzot nái. Zara óila zati serak, no boniyó rastar ferak. E zulumán zodi goró, óibo zatir honó ufai ó Ruáingga bái, woton sára honó zator izzot nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakallah khair, beci beci cúkuriya. Incáallah mouka milile arekbar húniballai kucíc goríbang.